Xiao Pan es una cantante, presentadora de televisión, influencer china de la que ya hablé en el vídeo de Our Memes, The Name We. Y, tal y como prometí, aquí está. Bienvenido a Asian Music, JP de Ferrrr. Hoy, Learn to Meow. Xiao Pan, anteriormente conocida como Pan Wenfeng, realmente se llama Pan Youtong y nació el 23 de noviembre del 92. Se graduó en el Instituto de Artes de Zhejiang y en 2017 debutó con su extended play Ji Bu Guo, traducido como Just. En agosto del mismo año lanzó el single Laughing and Forgetting Fate y no tengo ni idea del título en chino. Al año siguiente, en 2018, fue cuando todo realmente cambió. Salió el Xue Mao Jiao, Learn to Meow, con Xiao Fengfeng, que es el autor original de la canción. Esta primera versión, o versión original de la canción, es muy soft, casi infantil. Aún así, tuvo un éxito tremendo en China e impulsó drásticamente las carreras tanto de Xiao Pan como de Xiao Fengfeng. La versión que tenemos hoy es un remix y es muchísimo menos inocente. No es que sea nada transgresor, pero sí que es mucho más moderna, tiene más rollo y se le suma a Xiao Pan y Xiao Fengfeng Wenji, que es una cantante china que se mudó a Australia cuando aún era una niña pequeña. En el vídeo los veremos a los tres en bastantes diferentes escenarios. Están en un tío vivo, en una peluquería, en un vagón de metro, un pub lleno de televisores, el interior de una nave espacial y el simulacro de un callejón asiático. ¿Por qué? Pues yo creo que el director artístico nos diría: ¿por qué no? Musicalmente, ya os digo que es un poco más moderna que la original, bastante más moderna que la original, pero bueno, es un pop facilito y de pasarlo bien. Vamos a ver el vídeo y a maullar. Me pongo los auriculares sin arañarme y le damos al puto play. Tic. Tac. Wenji, Xiao Pan, Xiao Fengfeng. Esta es Xiao Pan. Xiao Fengfeng. ¿Veis el tío vivo? Wenji. ¿Veis que musicalmente no es algo... El estribillo. Paro para que veáis una cosa que luego explicaré. ¿Veis la cantidad de pósters de gatos que hay en el metro? En el metro y en más escenarios. No voy a parar en cada uno de ellos, pero iros quedando con la copla, que esta canción va de gatos, por si no os habíais dado cuenta. Miau, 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 miau. Seguimos. Para un momento, porque hasta ahora la canción ha sido una versión con una base musical un poco más potente que la otra, que es muchísimo más acústica y muchísimo más tranqui, pero ahora viene un interludio musical que me parece muy guapo. Además, visualmente ya te muestran que es diferente, porque está grabado como si fuera un VHS, como una especie de lo-fi visual, ¿no? Lo-fi, baja calidad. Bueno, ahora veréis. Y la coreo
Pues bueno, a ver, Xiao Pan Pan y Wenji son dos chicas bellas, ¿no? ¿Qué estoy diciendo? A mí me flipa. Regreso a la normalidad. Xiao Fengfeng. Xiao Fengfeng protagonizará otro interludio rapero para dotar al tema de modernidad, ya veréis. ¿Veis la nave espacial? Ahora vuelve a salir. ¿Veis? ¿Dónde está? ¿Va a salir Darth Vader por detrás? O sea, gato sensual máximo, ¿no? Rap. Bueno, se agradece que hayan puesto un maullido real, ¿no? La letra es hagamos miau, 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 miau juntos, quiero ser tu gatita, abrazarte y hacer miau, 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 miau. Y como de la letra no puedo hablar mucho más, miau, pues vamos a hablar de gatos. ¿Cuántos gatos célebres habéis reconocido? Porque yo me he currado averiguar quiénes eran esos gatos. No el 100%, lo tengo que decir, pero casi todos. Tenemos en la escena del metro 3 gatos a la izquierda, punto de vista del observador. 3 gatos a la izquierda, bueno, da igual. Y 3 a la derecha. Empecemos por la izquierda. De más cerca a la pantalla a más lejos, primero tenemos un gato con un pañuelo rosa y gafas de sol. Aquí tenéis la ilustración para verla más clara. ¿Quién es? Grace Kelly. O debería decir Cat Kelly. Luego tenemos un gato pictórico que Max, el novio de Wenji, que tiene un canal de YouTube de reacciones y reacciona a los videoclips de su novia, dijo que creía que era el grito de Edvard Munch. Pues yo creo que no. Yo creo que el fondo es La noche estrellada de Vincent Van Gogh y el personaje principal está inspirado en El hijo del hombre de René Magritte, pero sin la manzana, por supuesto, y en lugar de corbata, pajarita. Este estaba especialmente dedicado a amantes del arte, ¿no? Y en tercer lugar, un gato gata con una peluca, toda la imagen en un tono violeta. ¡Pero hemos sido engañados! El violeta no es el color original de la ilustración, sino el azul. ¡Boom! ¿Y quién es ese gato? Gata, de peluca azul. ¡Kate Perry! Sí, Cat Perry. Quiero pensar que lo de Kate Perry no era una peluca, ¿no? No lo era, ¿no? Yo creo que no. Y en el lado derecho, empiezo por el centro, tenemos a Cat Wonder Woman, pero no esta de Gal Gadot, sino la de 1975, Linda Carter. Hostia, esto había que averiguarlo, ¿eh? Fijaos en la corona o diadema o lo que lleva en la cabeza. Fijaos en el peinado setentero y la capa. No era fácil. No era nada fácil. Y respecto a los otros 2 gatos, uno es la reencarnación de Tutankamón, bueno, del sarcófago del Tutankamón, ¿no? Con las patitas así, con un gato esfinge, lógicamente. Y el otro me parece que es un gato dios azteca,
pero me ha sido imposible encontrar la ilustración, y eso que le he echado horas. Luego tenemos la escena de la coreografía frente al gran, gigantesco gato de la fortuna, que en japonés se llama Maneki Neko y en chino Zhaokai Mao. Bien, en una columna hay 6 pósters, 3 arriba y 3 abajo. En los 3 de abajo, la de en medio es la Wonder Woman que hemos visto de Linda Carter en la escena del metro, ok, ya está comentada. Y a su izquierda tenemos a esta gata, Audrey Hepburn en Desayuno con Diamantes. Prefiero a Audrey, por supuesto. Y a la derecha de Wonder Woman tenemos a esta otra, pero con fondo rojo. ¡Amy Winehouse! Es más grande el moño que la gata. Y en los gatos de arriba, a la derecha tenemos a un gato muy maquillado. Gene Simmons, de The Kiss. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. En el centro tenemos a Cat Sparrow. Son odiosas estas bromas, ya lo sé. Bueno, Jack Sparrow, de Pirates of the Caribbean. Me encanta decirlo así. Es como coronavirus. La verdad es que el gato tiene la cara de loco que tiene que tener para ser el Jack Sparrow de Johnny Depp, o Depp. Johnny, a secas. Y a la izquierda tenemos no un gato, sino un gran felino, un tigre, conocido más o menos como el Happy Summer Tiger. He visto que se venden camisetas con esta ilustración. Si buscas Happy Summer Tiger, te aparece esto en varios sitios y se deben haber quedado sin gatos y han dicho, pues mete un tigre, que se parece. Y para terminar, en una escena con muchísimos neones por detrás, al fondo se ven varios pósters y solo he podido identificar 2, y no veas el curro que me ha dado. Uno, que es este, que es la divinísima Lady Gaga con el outfit que se puso cuando fue a conocer a la reina Elizabeth de Inglaterra. Y el otro que he podido reconocer, aquí lo tenéis para verlo mejor, pues es Yoda, con su sable de luz. No, así no. No he visto Star Wars. Los demás gatos, porque hay más, pues ya no he podido reconocerlos porque no se ve bien y me ha sido imposible. Lo he intentado, ¿eh? Para terminar, os contaré algo que dijo Xiao Fengfeng acerca de cómo escribió este tema. Comenta que en la época que escribió la canción, internet estaba lleno de fotos de gatitos. ¿Ha dejado de estarlo alguna vez? Entonces se acordó de una canción que 10 años atrás se había hecho muy popular en China, llamada A los ratones les gusta el arroz. Primera noticia. Mouse Love Rice, del cantante chino Yang Cheng'an. O algo así. Y pensó, pues voy a hacer una canción de gatos. Miró a su gato, el gato le hizo miau y dijo, ahí está. Y punto. Y por hoy ya está. Nos vemos next time. ¡Mua!